Kum hi numei ho seithei kum hi ti dan ahi. Hichun na ngaithem hamham iti uvin. Tuin musical committee ho phat pe u hite. Competition result kaphon doh masang ahin, phatah in khatvei taokhom na kimang le kanom thim in. Chujou le kaphon doh pan le. Prize pe ding ho hi department chom cheh jeh in amaho le kigin thei ding uvin. Amasa a kha ding khatvei sim hang te. Mass training Kuicha hi pan in kating, hiche function committee ho ahi. Anina a Bible, khanglai te a, nu te a, pa te a, ajona pen a song competition. Hichu hin tin. Hichule prize hung la phat leu. Che pai louvin lai mun ahin. Group khat a first, second, third la sese hi kigroup na. Kha khat tah in kile khom le hen kadin. Che ken at least bou hi kan sim bou ding in department na ho in. Prize pe ding jong le. Na pu nung pen pen na pi sa nung pen pen chu. Na ho in. Chu in kigroup in lang. Quiz. Pan pi ve. Na serial number un het ba. Akhum in a kasei lou ding serial number a kan sei de o. Na Kuicha hi serial number na kipe lou jeh in. Chi hi akhum in hin sei in. Serial number 1 a M Habom, Bible a 2, area 2, point ni, point ni ti na. Serial number 2, TZP, Bible 2 a point 3, point 3, area 2 a point 3. Total kasei nai lou de a. D Phailen, Bible 2 a point ni, area 2 sima point nga. Serial number 4 a Hengkot, Bible 2 a point thum, area 2 a point khat. Angana a M Gangpijang, Bible 2 a point amu pouvin, area 2 a point khat. Serial number 6 na, Paul Gelmo, Bible 2 sima, Bible 2 a point ni, area 2 sima point khat. Ajona Thingkangphai, Bible 2 a point khat, area point amu pouve. Hiche chu, tua kan sim dungjuia chu serial kan hisah jeng ahi na. Akhatna chun, akhatna te chun point li amu in, anina point gup, athumna point sagi, alina point li, akhatna, sorry, angana ten point khat, agupna ten point thum, asagina ten point khat. Akibang hi third mi ni aumin. Chua chu, point sagi hi first ahin. Chu koi hoi te? Ailen. Which committee ho hi ready na chu phan tin. Ani na hi point gup ahin, ha. Ha, point gup hi. TZP na. Athumna hi third ni aumin, khatna chu M Lhabom. Hengkot. Tuin, function committee ho, a prize, amaho khat ana pe tai, event hon, koi hok sa nam, hok ding na, amaho in, amaho. Ale, tun, D Phailen, ama hi, D Phailen, ho kum ni jong le, abang te ni hi, hung thei le, pan, na hung thei na, ama ni, hung pan. Phailen a hi, amin pa hi, chulai hin kijih kha pa hi. Mangminhao le Mary Nihoithem na. Oh, pa. Chulai hin, la jong hin na. Second ho jong. Ani na, TZP a, amin kanei khel tapon, oh, mona le ani ho ni hung an phan te. Bana third a mi ni, M Hatloma, Gunham Thanglelal le nungah Naomi hi. Chuteng le Hemchama, amani jong chu ni hung kit hung phan te. Upa ti dei ko. Ani na, chi Bible. Khanglai lama hi youth te ho, an je na ho. Na kigong tu bin tin. Beginner a serial na kimel chi bin na, chu serial in sin na. Ale, ngai, ale. Beginner a serial number 1, 322, serial number 2, 342, serial number 3, 346, serial number 4, 346, serial number 5, 339, serial number 6, 322, serial number 7, 300, serial number 8, 364. Namo pen pen jing ni ma ko siam ni. Chibai ni a kibang um kit in na. Second ni um kit in. First, second ni, third. Third ai pan ni o. Serial number 2. Ha. Beginner serial number 2. Paul Gelmu. Na. Tuhin, serial number 2, Paul Gelmu la, a oiza pen pen, na. Chulai nang kibol, nang kibol so ke ta leo. Aban ni cha prize nang kibol ni. Paul Gelmu, a oiza, a min pui pen pen, oiza pen pen. Abanin serial number 3 le 4. 346, chi, chi hi. Na kihet uva. Serial number 3 to 4. Beginner ai. T Kangpai, M Hahun. T Kangpai. Jole, abonchan i lau diu ahin, ana thip nalai jeh, mate ho, chi nalai. Ajona pen, 364, serial number 8. Ni pai le na oiza. Ama hung sungin primary a serial number to a point kan sin ne. Serial number 1, 357. Serial number 2, 369. Serial number 3, 344. Serial number 4, 366. Serial number 5, 361. Serial number 6, 344. Serial number 7, 380. Serial number 8, 344. Serial number 9, 339. Hung tam je hin na. Khatvei line lim lap thei ding hung kibol uvin lang na. Serial number 4. Primary. Serial number 4, 366. Vaozang. Umlou ham Vaozang? Oh. Ana ding no. Third ho. Serial number 2369. Second, M Lhabon. Serial number 7380, M Rangpinsa. First na ding na kamai. Ao, niam behseh. Rangpinsa. Junior a, sim ko te. Serial number 1332. Serial number 2343. Serial number 8376. First. Serial number 5363. Hengkot. Second. Hengkot. Serial number 361. M Gangpija. Serial number 1377, serial number 2377. D Phailen, M Habon first. Serial number 4369. Ani kibang chu, kibang chu. Ani kibang. First stage, na. Serial number 4369. Second, M Gangpijang. Serial number 5354, third, TZA. Nute a Bible competition, serial number 1367, serial number 2382, serial number 3379, serial number 4387, serial number 5386, serial number 6357, serial number 7389, serial number 8351, serial number 9364. Serial number 5386. Third goes to Ozzy. Ozzy. Laya, Ozzy pen, Ozzy pen, Ozzy ahin pu pen pen. Laya hin hung la ching pan tin. Nute ho. Ken ko leng pastor pa ko kilen jou le, no, ka kiboi nom ni. Serial number 4387, D Phailen. Serial number 7389, first goes to Habon M. Second mo na. Phailen a. Phailen a, ana ding lou ham? Vani pate ahi. Mission ho, mi li ahi na. Serial number 1, 376, serial number 2, 355, serial number 3, 358, serial number 4, 378. Serial number 3, 358, third, goes to Hingkot. Aban serial number 1, 376, second, M Gangpijang. M Gangpijang. Serial number 4, 378. First goes to Tua um pen hi, prize hi committee ho kho kho a sa kho a pu ta. Committee ho kho kho a pi kho a pu ta ma ka ti thei. Na song competition a hi AWC. Amani kigong tu tin. Group, a la chu group A a ipat ahin. A result hi group B a kan pan a. Serial number 1. A o ahi, ni kihet nom uva ahile. Chilai hin aum in na. Kivet nom kha uva ahile, kivet teu in tin, a total a bang se ka nge tin. Serial number 1, 593. Serial number 2, 594. Point khat a kikhe. Serial number 3, 612. Serial number 4, 607. Thilpeh kitup theina dingin amasa in ko pan jeng te. Serial number 3, 612 na kihet uvam? 612, serial number 3 ho. Vaojang. Group B a, Group L pa ka, Group L B a, suma chen boi sa ko. Group B, first. Abana serial number 4, 607, TZT. Athumna, serial number 2, 594, Hingkot. second, Mingkot third. All in all, college is Consolation abol kho jeh uvin, M Gangpijang, M Gangpijang, houbung ana thei khat consolation group B a hung lahpeh leu chun kipa um inte. M Gangpijang. Prize na thei ding dol ho, mai lam deu tu te. Group A. 599, 576, 598, 581. 599, 576, 598, 581. Serial number 1, 599. First goes to B. Serial number 3. Serial number 3, 598. Second goes to M Habon. Serial number 4, 581. Third goes to O Delmon. Serial number 2, 576, consolation, Tingkangphai. Tingkangphai a, consolation toh, lai first, second, third toh, lim tina kan pe ding ahi. O Delmon. O Delmon la thei ding ham? Nang lamkai la jing sangin in vai le. O Delmon le Tingkangphai. Kipa soh kei va. Kasei bangin, judge ho jouse, na point pe ho jouse hi, chua hi um soh kei hin na. A total ho ima jouse chua palam kila do hi jin. Hoiche lai chu ko, kasuhmo pen ham. Hoiche chu hoi pen ham ti e jong ba jong le. Chulai hung vet thei u hin, judge ho ama ama, hilai kiho jong jouse chua hi, ama ko jong nalai hi jeh in, i vet nom uva ahile i vet thei u hin tin. Competition chungchang a, hichen chu hung hitan tin. Nute area point ho, ahung lhun ding Thursday. Hapta kit, akit pa hi khompi ahi kit tai. Hichun lamkai te hon la jin ding phat hin bung ti jeh in, atamjo nute ho jong kidong tapon. Phat um talou hi jeh in tu Saturday, tu hapta Saturday pa hi na. Bai lai jin kit ding ahi. Hichu, music committee in nikho kahin vet uva. Nikho dang ho hi lamkai ho jong aboi uva ahile. Choir member ho um jongle, thei ding ahi jeh in, lamkai ho um thei ding jong hung kive in, Saturday ni hi lai jin ding ahin tin. Neocha, ajona pen ding ahi jeh in ken na, hung chomcha, mang um in. Music keiho mopohna chungchang a, tu term sunga hin competition ni vei hung kibol in, masapa in TZT a 2017, 18 na. 17 in kibol in, tukum toh term khat a ni vei kahin bol jou kit in. Tua hi lam vai le term khat a hi competition khat vei hung ve ta, competition khat vei hung ve ta. Eiho hi, mi se phatna, mi phatna ding hall hilou, mi setna ding hall, mi suhkhel lai hall kahi uvin. Hijeh a hi, khompi ho lang hi, eiho hi area a tin jal in, khompi ho jong kiboi behseh pouvin, dam lei lei uvin ahile, eiho dinga hin jong kipa aum langkhat a, Lhinglel ngin jong le, hung mite hon damsel a, ahilou le, boina imacha um hela, khompi khemte ho hi area dang ho te tia ahile, eiho jong kakipah uvin, hung mite hon aphatna jal uvin. Hichun kei jong tu term a hin, term khat pa hi lamkai ahung kikhel tan, loi lamkai te pang loi jong khat le ni aumin, committee kahung kimanchah nau term khat sunga hin, area sunga bol kidinna jong tamtah um in katahsan in, adin competition chungchang a hi, ilunghoi lou nau jong tamtah um in katahsan in, chuteng le tu chunga competition ahung kibol dan hi, Bible hi khancha ahung lamdang jep in. Ajeh chu dictation hi, kum dang a banga hi, imacha athu ana kisei khalou a, ani kho le kive jing ahin. Ahinla tu chunga hin dictation hi, hoitah in akho kho a guide ahung kisem in. Hiche pa hi, ipi jeh a hung kisem ham ti hi, lamkai mi tamtah in ahethem lou jong um intin. Hiche hung kisem lona pentah hi, jat chom jong, jang kei a achepi thei ding. Chuteng le area mi hon jong phatah in manchah thei uva ahile, Bible competition hung kitoh chet a, ichepi theina ding uva hi dictation hi hatah a hung kisem a, kho kho a hung kipe ahin. Ahinla khat le ni hi themcha mang them nailou um in, hijongle tukum a jong hatah in improvement aumin, kum dang sangin dictation ho hi ihung kibang thei tauvin ahile, jat so ding jong, iham lungmon khat ahung umin, competition chungchang a. Kum dang a chun, khatvei athem pa chu, akit a jong them them in na, ti chu ache. Ahinla tua dictation ima jouse, iman them a le guideline phatah a kisem ahi tah jeh in, khompi kiphat le, imacha, boina jong hilou ding, chuteng le, ihetnau le iseidoh jong kibang soh kei thei ding tah jeh in, chuteng le, tu chunga hin, ahethem lou hin, committee ho langa dohna, imacha akin behseh hin, ahinla imanchah dan hi akibang kit jep poi. Hijeh chun kum thah teng le, khompi hung kit teng le, hethem lou ho hi music committee ham, amaho po koma, ipi ti ham ti chu khencha a guide hung kisem pa hethem lou vang na. Chu takah tai che khom thei ding ma hung kibol ahi jeh chun, hiche hi khencha na kidoh chen diu ji le phan tin. Chu chu neocha kaga sei nom ahi. Tuchung imanchah sung uva, committee in competition chungchang in lang, ijakai a pan kahin lahna ho, kahin mopohna ho uva, hinlelna, bolkhel, suhhingna um ahile, Pathen min in ngaidam kahin thum uvin, keima competition chungchang a kabol thei le, kasei thei chu chu ta. Tukum 2019 a, Bitup Pathen lungsetna jal a Youth Department houbung tin pan in ala uvin. Kum dang in Bitup hi ape jou lou tamtah ana kium jing lai in. Tuchung Bitup hi kilom tahtah a in apeh jou thei jal in kipa kaum in. Tun le ape jou masa first, second, third hi. Tunin themcha khat achunga kipa thu ivang genna bang banin, register khat khat vang kipe le ti hi akinom in. Tuna masapen in Bitup eina peh jou ma, masapen pen, ape jou masapen pen chu Ngaloimut houbung amau hin register khat in sanpeh le kipa um in e. Ngaloimut houbung. Anina a S Munhoi. Thana Hingkot. Kalum. Pathen minin kipah thu kagen a. Tukum hung thah a hin le bituh ape jou masa ding kichu dingin Pathen minin tepna kahung bol kit ahi. Youth chairman chu kahi tapon. Hichun tuchung Lalnunlui Area Youth Department in album cassette akiboldohna hi song leader mi thum te jal a kiboldoh thei ahi. Amaho themna jal in area te hin cassette khat ibang neidoh thei tauva. Amaho thum jal in loupina Pathen in vah pe ahi e. Athemnau, achinnau area sunga dingin theitop hung suhtoh jel a, cassette tamtah semdoh dingin Pathen in hung mangchan ati, ideisahna uva kong kit henlang. Tobang cassette hung semdoh sah a, pan sun le jan a hahsatna khohsa lou a hung thoknau jal in, amaho thum hi achadonna ding u tin, thil neocha cha vah kibolsah a, atam atom a agen lou ding ahi. Agen nop u le a inneipiu te koma gen ding ahi. Hiche ama amasapen in Seiminlal, ajole Paokholun, Satmang, amaho thum um hen lang, hiche treasurer nu kipat in, achadonna diu hung kisan kit le kipa um in e. Ala jil lai a, acholam ding cheng khat cha le kana pek lou e. Kachung u lungna mama thei. Jo chan chu kei kava bol thei sunsun chu ahi e. Pun limung kikap in kati un, copy lian taktak a kong sol doh ding u, houbung tin a kong jop ding u. Tuin hi Kotmel Boys, Pastor nun request Zion. Zion kam atia, atia, Jesu hin sao in tin, asah jou jou le Pastor pan phat ala le, khum khan chana in chai ding ahitai. Pastorate Area, ECA, ECCI, the 12th Joint Conference 2020. Amun Old Gelmul, Tunkim ni 7 February 2020, Anikoman sung 8 and 9 February 2020, Kikhen ni 10 February 2020. Thupi, na insung kisemtup tan, Lengte nina bung 20 chang 1. Speakers ho, khatna Pro Pastor Satlun, anina Pastor D. Lunkhune Area Pastor, thumna Upa Thangjalal, lina Upa Letpujam. Conference Committee ho chu hile, Upa T. Jamlun, Upa Helsei, Upa Limpujam, Pastor D. Lunkhune, Pa Manglun, Nu Hoikhutin, Pa Nehjathang, Pa Thonglam, Upa Letpujam. Recording Secretary chu Golhang Ginminthang le Nungah Khinneihat. Conference usher hi area sunga Vengnom Phai tilou, khudang jousea kona golhang khat le nungah khat khat cheh hung kila ahi ti chu ana heu hitin, akigoma conference usher hi 20 ahiuve. Tuchung program hi organize hi Area Working Committee le Mission and Evangelism Department ahi. Registration langa ana veu hitin, registration list hung kipe dungjuiyin, D. Phailen houbunga konin mi 185 ahin, Thingkangphai 68, M. Gangpuijang 40, Ngaloimol 23, S. Baojang 30, TJT 56, S. Molhoi 1, M. Lhavom mi 100, Hengkot 39, Vengnomphai umlou. Akigoma 442 ahi. Chule registration hung bol masapen chu hile D. Phailen houbung ho ahiuve. Chuchu alhangpi khat in simdohna hintin program langa ana veu hitin. Program a record hung kibol thei ho chu abanchan simlha kit inge kati. Hall le program thensona Pastor D. Lunkhune Area Pastor in Lhunkim jan in thensona neiyin, houkhomna um jat hi sagi vei ana umin, vahchoi la kisadoh jat hi 34, Bible chang kisimdoh jat chang 23 isimdoh uvin, taona kimangdoh jat ahile mipi a ni chule adanga 23, akigoma 25 ahi. Thu kiphong jat 10 ahin, thuphongdoh tampen Upa Helsei Conference Secretary ahi ding mong jang ahin, ajeh chu organize ahi jeh chun na committee a pang ahi jeh chun, thupi chomna pen chu ahile date 8 February 2020 devotion houkhom ahin, hiche a phat ana la thupi chom ana sei chu Upa Pamdam, Vice Chairman, Youth Department, aphat lah sung minute 15 bou ahi. Thupi saona pen chu ahile, date 9 February 2020 kikhen jan houkhom ahin, hiche a phat ana la chu Upa Letpujam, Chairman EPF, aphat seidoh, ahun jah chu ahile minute 43 bou ahi. Tuchung speaker ho hin alhangpi in minute 40 lah ngen alauvin, akihoutoh mama bangin, phat jah athem thei le uvin ahile chunga kipa thu avel in seiyuvin ahi. Kaikhomna chompen chu ahile, date 9 February 2020 devotion houkhom ahin, pungkah 1 le minute 10 bou ikikhom uvin. Kaikhom sotna pen hi date 9 February 2020 kikhen jan houkhom tu phat hi hung hi ding ahin, tun jong ikichai thei naipouvin, pungkah 3 lam mano jing ihiuve. Pontho ten na pang nalai uhitin. Collection, tuchung khompi a collection um jat hi nivei ana um thei in, khatna chu ahile date 8 February 2020 Saturday jan houkhom ahin, hichea ina dondoh jat u chu 5057 collection a ina mu uvin, chule anina a chun, nivei channa chun date 9 February 2020 Sunday vai houkhom ahin, hichea chun 5025 ina mu thei uvin, akigoma 10109 ina mu u ahi. Kaikhomna a hung fel pen hi na kiven ahile, houbung a chun M. Lhahbung houbung hi kaikhomna a fel pen ahiuve. Achunga kipa thu isei uvin. Chule area department ho, department report pe thei ho chu, aphat chan ana pe thei hi dang leu, ana pe thei sung se chu ahile, AWC a Upa Hise Secretary AWC in ana bol in, Music Committee a Pa Seiminlal Secretary Music Committee in ana bol in, EPF a hin Pa L Lungkol Secretary EPF in ana pe in, Sunday School Board a Pu Thangpaolinmang Secretary Sunday School Board in ana pe thei in, Mission and Evangelism Department a Pa Lungkholal Secretary MED, chule Women Department a Nu Lamneithing Secretary Women Department in report ana pe uvin. Report pe thei lou department chu le Area Youth Department te ahiuve. Kaikhomna a mipi akaikhom tamna pen chu date 9 February 2020 jingvai houkhom ahin, ajat ahile, Asar soh a kona misim achun 878 ahi. Kaikhomna a mipi lhomna pen chu date 8 February 2020 devotion houkhom ahin, ajat 340 in akaidoh thei uve. Kaikhom khelna pen chu date 9 February 2020 jingvai houkhom ahin, aphat pung 10, minute 10 jingkah langin kipan thei uvin, chuchu minute 20 a vaima a kitop thei u ahi. Kaikhom khellouna pen chu date 9 February 2020 jan houkhom, tujan kikhen jan houkhom ahin, guju jingjam hin tin, pung 5 minute 20 in kipan thei uvin, minute 20 a vai gei ihiuve. Phat mun, tuchung khompi program a phat mun doh thei lou ho in seilhang kating, boina jat chom chom jeh a dammo vei jeh jang chu hin tin hilang le, kahin report hon vang lah jeh chun hin simlhang kating. Khatna, Evangelist Nohkholun Secretary, Youth Department Conductor hina a konin aphat alo thei pon, chule Nu Thangning Member Women Department kipatna taona ana mang thei pon, chule athumna Upa Ngamjang Denglungphai kikhen taona mang ding ana mang thei pon, Upa T Jamlun jong hi tuna Upa thusei na mang ding ahi jong le, ama jong aman thei kit lou ding ahin, chule Upa NT Kama jong hi kamudoh poi, aphat jang thei lou hi um in, chule Benlungphai houbung vahchoi lasa ding chu sa thei lou ahiuve. Chule khompi 2020 a houbung camp a kilut thei lou chu Benlungphai houbung le S Molhoi ahiuve. Khompi 2020 a vailhahna tin kineipi. Khatna Upa Pension, Upa Dempao D Phailen, anina, tam bei kum ahi tabang a Area Pastor, Pastor D Lungkine, vailhahna inei thei uve. Tun lha a speaker pun jong chan gei ham khat review ahin bol thou in, hichu hin ngen se jing tang kati, mihem hijeh a suhkhel a lunglel aum le ngaidam u ti chan chu kabol thei tante, kakipah e. Pathen in ma eipui uvin, kol a dai kai hung lang lang le, i program ho achaina lam chan ihung hung thei tauvin, ichan gei a eipui uva i Pau Pathen amasapen tah in thangvahna ipeu e. Ipi le kasei ding kasei masangin, toh ding themcha cha um nalai in chu chu hin tong masa ta ding nge. AWC Secretary pan in ngansi dungjuiyin, adin tu chunga Pathen thu eiseipeh ho, speaker ho hi committee in chadonna ding u themcha cha hilang le, bolpeh ding ti thulhuh ana nei, ana inei na kakilhon in, ini bolto peh uvin tuni lha in jong Upa Letkhojam, Chairman, EPF, abana, abana ding ding nalai in lang, Recording Secretary teni hi khompi minin kipathu sangtah in kahin phong in ahi. Titah kilhon in recording teni ani lhon in hung dingdoh lhon intin, Secretary pa kona kon in chi. Recording Secretary teni. Khanglai ten kum ni kaikhom a tohgon ana kinei. Tuni jingvai kaikhom in, cassette release ini bol thei uvin, hiche toh kilhon a chun, hiche release bolna ding, hiche cassette boldohna dinga hi sum le pai tamtah bel atham a, hilah a kibol ahina toh kilhon a chun, nu le pa te le houbung mite ho koma ngehna nei tabang, tabang a, tu chunga pen drive iti ding ham hi, houbung in i kichin thei ding uva, i koi thei ding uva hi, houbung ho jouse hin khat khat i lah chin uva, hiche hi Pakai mina 1000 a pat a chunglam chu houbung ho ama kiphalna hi mai ding ahi. Hitia chu ape ding ti chu, jingvai in i phongdoh tauvin, chutoh kilhon hiche tua kan hopdoh ding ahi, Momoi langa hung intin. Khanglai a Secretary pa Kholin le Treasurer nu va hi tousah u le, tu chung hi khanglai hi akiboi hel jengin. Chairman pa jong hung dingdoh inlang, amani hung kigot kah in, tu jingkah result kan chan pung kate. Buju toh i toh ima jouse chu hung kikumal mun in ahile, jih khel um kha hi ding ham ti pa hi lungthim a um in, hijeh chun, sum ipi dan ho le, ami hung kipe ho hi themcha in phongdoh in kate, apesa, apelou a kikoi um kha jongle, i kingaichem diu, chule, ana pe a, amin kijihlut lou kha um jongle, i ga jihlut diuvin ka ga dei nei. Nute ho tuni hin, nasan pan alauvin kipah um lheh jengin. Nute lou hin imacha kithei mong mong pon. Ajeh a secretary nun asei banga chu nute lou a vang hi imacha kilou ahi. Nute hi mo, nuisat ding ahipoi ti chu pachatna kan sei e. Pastor nu, Nu Hoiba, ama in 1000 apen, Nu Tinnu in 1000 apen, Nu Ningnathim in 1000 apen, Nu Lamneilhing in 500 apen, Nu Lamkhongai in 1000, Nu Lingkhoi in 1000, Nu Lhingjaneng hin ape ham pelou ham, apelou in akikoi kha in na. Ti suhkhel a um jongle, i kiseipi diu ve. Reverend Thanglekap 500, Upa Mangkhopao 500, Upa Lingkhojang, chujong hi pelou in akijih kha, pe kha a jongle, ola i khat ding hinte. Upa Elsei 500, Pa Khaiminlal 500, Pa Dongkhai 500, Pa Ngamthong 500, Pa Hemlal ama hin, ol in atin, Pa Paujalen 500, Pa Jammang ama jong apelou in akijih kha in, dinam. Hichea hi pen drive la a hunga amin kijih khalou i um uvam? Umlou a le kipa umin, hiche chu tu jingkah a i result ahin, chief guest pa chu la kasei tan na, kin thempu pa chu kasei tan, 10000 ahin, tua kan simdoh ho toh agomin 20 tobang imu thei uvin, hiche jouse Pathen haosatna jal le Pakai lenggam a ding a ikiphalnau ahi jin, nute ho, pate ho jouse chunga kipa thu kan phong e. Chutoh kilhon in tuin, houbung ho kan kou ding ahin, houbung ho lamkai hon khat khat nahung lah uva, hiche tua pi ti vang chu hahsa ding ahi jin, tu hung lung ni hapta sung ham ma, i thei cheh leu hen ti hi Pakai mina kan kit nei uve. Di Phailen houbung a konin khat in eihung lah piu hen lang. Abana Old Gelmul houbung, Old Gelmul, abana Thingkangphai, Old Gelmul in khat in lahpeh kit uvin tin, Thingkangphai. Amen. Abana M Lhavom, M Lhavom. Kan da nom lamkai ho, kan da nom houbung secretary pa me, houbung secretary pa ning la pi na pante. Kipa me. Abana TJT, TJT houbung secretary pa ning la pi na kipa me te. Abana S Vaojang, Vaojang houbung lamkai, Vaojang houbung chairman, vice chairman pa, abana M Gangpijang, M Gangpijang, abana Ngaloingol, Ngaloingol, abana S Ngolhoi, S Ngolhoi, Ngaloingol Lungpang. Ngaloingol, S Ngolhoi. Abana Hingkot. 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 Kipa me. Vengnumphai hi amlou jin, amau ha in tin. Tilthang um nalai am pa Tilthang, Demsei um am. Pa Tilthang chun keini chansa hi ve tin ala sei thim in. Ama hingin khat hi reserve akikoi pi e ti hi. Reserve akikoi pi e ti hi, nana lu si wa ma lu la, na choi pi di ta. Chairman pu nung la o. Em na la. Suna chu kei koma, ni chansa jou lou ding am tin. Khat kana koi pi de kati hi. Ya chu si. Keiman suna nge. Oh, sukhel um thei jeh chun na, ajeh chu kan sin ta hi, Pa Jammang in ape ahitai. Kipa me. Adang apelou, apelou a kijih um kha am. Ama le kipa lou in sei vo. Boju ta ito, ahung kichin la la jeh chun na. Record phatea ana kibol man lou dan ahitai. Kipa min, ola jong iga kihetto thei uvin tin chan chu, cassette chungchang thudol a, themcha, tujingkah kitong ban, iga tohlha uvin tin, kipa um kasan, ikivaihomnau dungjuiyin, kum ni dan a khompi nei ding ti toh gon in inei uvin, 2017-18 kai komin, khompi khatvei, ti a nomtah in, ini mang uvin, ilolhing lheh jeng uvin, go themkhat vang chun, eina vop uve. Go nei vop pau hi, kei hung lhun masang a jong, khompi um le go ju e ti kaja in, kagel a le, Pathen phattheiboh ichan nau ahi tin kalah in, Pathen kathangvah in ahi. Hiche toh gon, 19-20 kai koma khompi hi AWC toh Mission Department in aconduct ding ti ahina toh kilhon in, hiche AWC le Mission Department a konin sub committee ahung kilhangin, sub committee ho toh gon a noiya program ho ijakai ho ahung che in, hiche lai khomun a dingin program ahung kigongin. Hiche toh kilhon a chun, tuni chan gei hin, houbung mipite ho le area mite ho panlahna jal in lolhing tah a chela thei a um jiuvin, hiche Pathen mina, Pathen ingailutnau, Christa ingailutnau jal a ipankhom u ahi jeh in, Pathen kathangvah in, kipa thu kahin phong in ahi. Chuti kilhonin adin hilai khosunga khompi um ding tia ana kithum toh kilhonin khu houbung mite in nasatah in hiche khompi a dingin kipah tah in akithumna dungjui in eiphalpeh uvin, chule toh le tham hen lang, ijakai ho jouse toh ding bol ding ho, tha le jung tamtah sengin, ahilou le lungthim ngaitona tamtah sengin, sum le pai tamtah sumangin, hatna nikho tamtah sumangin, kem le hol ho eina bolpeh uvin, mipi hijat kikhopna thei ding, kilom tah le hoitah a, thupi tah a eina vondohpeh nau chunga hin, Sub Committee hin kipa ma kisa mama jengin, hichun khompi committee thakhel in, khonei houbung ho jouse, houbung lamkai ho le houbung mipite ho jouse, na kilungkhat nau jal ahi jeh in, Pathen kathangvah in nachung uva conference min in kipa thu kahin phong in ahi. Chule hiche tobang khompi nomtah man theina ding, kho le veng ana nei houbung ngahtu Haosapu Pu Tongkhou, ama le insung mite ho jal a hi, khosunga hi khompi nomtah iman thei u ahin. Hitobang kho nomtah le kho le veng kitup tah ana ngah le ana vekol Haosapu Pu Tongkhou le insung mite chunga jong khompi thakhel in kipa thu kahin phong in, adin Pu Tongkhou Haosapu hin hiche khompi kithopina dinga jong hi finance ho koma hi sum le pai ijat ham khat eina kithopi uve ti akijah in, hiche chunga jong ama min in, ama jal in Pathen kathangvah in, achunga kipa thu kahin phong in ahi. Abana, amun amol ijat kibol jongle, akikhom ding umlou a le, phatchom lou ding ahi. Tunin khompi lolhin theina dinga hung kalson area sunga houbung ho jouse chunga hin committee thakhel in kipa thu kahin phong in ahi. Sum le pai tamtah tah senga, neh le chah in kipoh uva, gari in kihol uva, ahilou le ijakai apoimo ho in kipoh uva, khompi lolhin theina dinga pan in lahna chung uva, khompi a dinga hung kalson houbung ho jouse, ajo recording teni a kona ingai lha bang uva, kho khat bou hi ahung um pan lou hi, Molhoi te hi gih hih jongle, kile in ahung jiji uvin, phatecha in apang uvin, kho 10 hi phatecha a khompi mang thei ahiuvin, hijeh chun ahung ho jouse, kho ho jouse chunga khompi thakhel in kipa thu kahin phong in ahi. Chule, program a min chom ho, program a hin, ijat kigon jongle, amin chom ho hi khatcha hung kai hile lolhing lou ding ahin, hijongle program a min chom ho jouse jong, ni le thum dammo veisehna jeh ham ipi ham jeh a hung theilou um jongle, atan jong phatecha in program hi ilo soh kei uvin. Speaker ho hin, ahilou le, thupi chom, kajah kha lou beh, program a kigong kha lou, tu chungin kajah, thupi chom ti lang hi, mi pao a kasei na chu, devotional talk ti di dan na, khat chu, eiho pao a thupi chom hi kati uve. Hiche phat lam ho hen lang, ahilou le speaker ho hen lang, ahilou le adang dang, conduct, vahchoi lasa, usher, chule adang dang ho jouse recording hihen lang hijongle, imopohna cheh nu gelkhoh a pan ilahna ho chunga, chule ahung theilou ho mun ong a kikhel, akhel a pang ho jouse chunga jong committee thakhel in kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule, usher ding hi akho kho a kona kila khom ahin, usher ho jousen tomngai tah in phatecha in kitup tah in, khompi sung mo eipohpi uvin, eivetlhahpi uvin ahile, conference committee thakhel in usher ho jouse chunga jong kipa thu kahin phong kit in ahi. Nachadon nadiu imacha jong nakipe jou pouve, Pathen in hitobanga Pakai a napanlah nau chunga phatthei naboh uvintin, mabana jong area sunga jong amanchah pha phong jing dingin tahsa lhagao a phatthei naboh hen ti, usher ho chunga kipa thu seina toh vangthungpina kaga nei e. Chule competition ding akigong kit in item chom chom, hichea dinga hung kigong houbung ho jouse chunga hin kipa um kasa in, la kol hihen lang, Bible hihen lang, quiz ahijongle, hitobanga khotina hiche kitenna dinga thu le la hin jil a, genthei tah a pan hin la a, nga program hung jem hoi, hung subulhit ho jouse chunga Conference Committee thakhel in kipa thu kahin phong kit in ahi. Chule abana Music Committee ho chunga hin kipana alen in, la lamkaina hihen lang, ahilou le competition lamkai ho jouse phatchan eilamkai uvin, eiconduct pi uvin, kitup tah in ima jouse eivetlhah pi uvin, tuni lha in prize hopdohna chan gei eiconduct pi uva, eilamkai pina chung uva Conference Committee minin kipa thu kahin phong in ahi. Chule area choir ho la lamkaina hihen lang, chule Pathen vahchoi la sahna le ijakai a nasatah a pan ilah nau chunga jong Conference Committee thakhel in kipa thu kahin phong kit in ahi. Chubana, hiche khompi umdoh theina dinga committee hon sum le pai ana kihol in, houbung ho hihen lang, ahilou le mimal hijongle, hiche sum le pai department ho hijongle man, hiche khompi lolhin theina ding le umdoh theina dinga sum le pai hin toh ho, department ho, chule charity dinner a mimal a pan hin la ho jouse, sum le pai hin toh ho jouse chunga jong Conference Committee minin nabonchauva chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Hichan a pan alah nau chunga Pathen in ale tamtah in phatthei naboh hen ti Pakai mina kataonau ahi. Chule, anukhah lama apoimo pen ni hiche achaina kahin khan ahin, light and sound hi ikhompiu phatecha a lolhing tah a iman theinau khat ahin, Pu Hemkholal Phailin ama in hitobang tah a light and sound a pan eilahpeh na chunga ama chunga jong kipa thu iga phong uvin, adeh in ama hi mun dang a che hen lang le 30000, 40000 alo ding ahi. Hijongle area sung hina jal in committee hon khaothei chan in akitang sum le pai umlou ahi jeh in, akingansi hon ana akihoupina dungjui uvin, akijah dan in 30 lam hijongle 22 ho tobang hi adang chu ama panna a sim dingin, amapo ho a konin thu akijahna le kipah akisa mama jingin, hichan gel lunggel lentah neiya, atha jong asenna bana, ahiloule sum le pai tamtah asenna bana jong, khompi mina pan alahna ho chunga hin kipa thu seijou lou committee thakhel in kipa thu kahin phong in, hiche toh kilhon a chun achunga thilpha bol ding akinom in, ajoule hiche chu thilpha neocha jong le kibolpeh ding akigong in, hiche joule kahin phong ding hin tin, abana Pu Jangkholim, ama jong hi video coverage hi nikhat jong kasei tan, Budget a na kipansah lou ahi jeh hin, akisei ngam tapon. Ahinla, term kichai kum ahi toh kilhon a hi, bol tei ding hi, vaikhonung in, committee hin, kahin gong uvin ahile, hiche chun, ama hi ana kicontact ahile, mun dang a vang chu 15 noi vang chu kache lou ahi ati. Ahijongle, 10 tabang a nei bolpi thei diu le kalah diu, akhuti lou le vang, kalah jou lou diu hinte ti chu. Ama koma kana sei in kana tao in ahile, aman jong einoppi uvin, 5000 chu nang pan ahitante kati le, ahijongle, ahi ba kilou ding ham ana ti toh kilhon in, 5000 hi ama panna dan in akisei, akigel in, 10000 hi akholsa dan a kibolpi ahi. Chuche bana, agenna, alhunna, aneh adon, achah ding a, imacha kingaito in, khoh le jeng in, hijongle Pakai mina apanna dan a eina lahpeh diuvin kaga seidoh nom in, hijeh chun ama chunga jong kipa thu sangtah in kahin phong in, committee min in. Hiche toh kilhon chun Pu Hemkholal le Pu Jangholim amani chunga hi khompi committee in thilpha neocha cha gabol ding akinom in, hiche na dinga chun akhompi committee na imacha kinei lou jeh in, pastor nu, area pastor nu in Saipi kum ni ken tu inge tin, ahin todoh ahi jeh chu, tunia hi ilamkai teniu hi iga silpi diu hin tin, amani hilanga hungdoh lhon hen lang, Nu Tinnu umlou ta. Nu Tinnu le Nu Hingboi, AWC member, amani numei kinei sun ahi jeh in, amani khat khat in hung silpi lhon le phante. Nu Tinnu langa kona ona ja le hung lut le chun kipah min te. Hemkholal le Lilim nangni jong hung lhon in lang. Hiche hi area te in, hichan gei area na ngailutna hon, ahilou le Pathen a dinga na panlahna chunglang a committee ho kakipah mama jeng uvin. Pathen in phattheina bol lhon in tin, damsel lhon in lang. Mabana jong Pakai le agam a dinga napha tamtah tongdoh thei dingin, Pathen in nangni le na insung hon phatthei boh hen ti Pakai mina vang kahin phongpeh e. Nu Tinnu umlou ham? Umlou a le Pastor nu le Hingboi in, hin silpi tan tin na. Ka kinga nga di vang chu phat hung sot tan. Hin silpi hon hen lang lim kila u. Lim kila u. Ale. Video camera pa hi. Abol dan. Vai, one, two, three, atia langa bu achai ding dan. Hichan chu kipa thua, mipi langa kaga sei hin, achaina dinga, achaina dinga conference sub committee ho chunga kipa thu seina. Kipah tah in, Pastor pu in pachatna pe thei lou, thei lou phat louvin, Pastor nu in tunia conference kithopina pon ni in tu lou pe sung lou ti kasa in, mipi ten kipapina khut la pe tiu ti ve. Kipa ta chung hin kei jong insung lang boi toh, ahile khosung langa toh, ahile ka boi jeh in kipa thu sei ding lou sei thei poi. Tu chunga kipa um mama khat chu Area Pastor pu hi area ngailu mong mong e ti hi patchetna khat chu conference mang ding ahin, abon uvin ahung uvin. Khatvei beh introduce bol ding kati le kamang hih jingin. Tun hai nang tin lai. Tuhin, naote ni in din tu kipa min te, anu jong hung ding in tin. La, kipa mi, mo hi, kipa pion ta, ahi, ti chu ka mo hen lang, Pathen in phatthei boh in tin, kipa thu ka pon hen lang, start le chu aman sei bangin, video coverage eibolpi u. Mama hi kei in a hung kidol ta ahin. Keiho jong chu, Phaikholen na, Jangkholen. Keiho na hung jong chu, tu chung ka insung hoi dan jong chu neo in sei lang. Kanu hi sabol sem din ha nao. Ka upa monu nao nei di hospital a admission tuna chan kile nai lou hi. Ka kithopi ding aum poi, in a jin mo seva bol ding aum poi. Ka chanu khat aum in, cha ni nei in. Ama damlou, achanu damlou, ahijong chu dam phalou. Ahijongle, hung ding, ijang kithopi, thil nang kithopi ding ti chun, arrange ka bol le, ama in, kihetpina dungjuiyin, Pa Jangkholen te in a chomsi ho toh ana kihet jeh chun, khulai mun a chun hung jong nge ti le, langkhat a chun, kijen kasa lheh jeng. Hichun, jin lhun chunga Eingaijang, Pa Jangkholen le insung mite chunga jong kipa thu kaga phon ahi. Chule, tu chunga video coverage eibolpi pau chunga avel vel in keima mimal khat chan kipana thu kaga phon hinte. Hijong chu kahin phon ve le nom jeh a Pastor pu aphon ding, achan chu ahin phong tan, chun chona chu kin jong Pastor te, Pastor pu chunga kipa thu jong chu kaga phon nom jeh a kahin lahpi ahi, kabol khel jong nei ngaithem uvin. Kipa me, adang sei hai sei lhinglel um jongle, alhing dan a ini lah diu mai tin, phat jong hung geisang sa jeh chun hung kino kha in. Pa Jangkholen te chunga jong chun ken jong kipa thu kahin phong e. Chule conference committee ho toh khompi ho hi, ningkum kum bul langa kipat a chu hiche program lolhinna dinga hung kai pan ahiuvin, amaho jouse chunga jong khompi in kipa thu iga phong uvin ahi. Adeh in, tua secretary pu in asei ma bangin, Conference Committee Secretary pu hi AW Secretary jong ahin. Hijeh chun ima jouse ama hin akumpu in, insung dammo beiseina ho jong veman louva, hitia chu ama hi sa le lhanga, suh le tunga, ima jouse a pan eidalhna chung uva. Atum le Conference Subcommittee Secretary Upa Hesei ama chunga jong, khompi in kipa thu iphong uvin ahi. Hichu achaina mong mong hitante. Ibonchauva kipa vetsahna in khut khatvei ga vang ding ahi na. Tun ibonchan ana ding utin program khumkhana tua hi Upa N.T. Kama dinmun a kahung din kit ding ahitai. Pathen lungsetna jal a, khompi Lamgalui Pastoral Area a 12 vei channa Joint Conference kum 2020 a kimang hi tarik 7 nilhah in keima area pastor in thensona le vandotna kana nei toh kilhonin Pathen in aphat le nikho sunga dammo beiseina ham, boina ham umlou helin kitup tah a eijosah uva program ho jouse chai thei a iumnau chunga Pa Pathen kathangvah in, mipi hung kikhom ho jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Hiche toh kilhon chun, tunin program ho jouse akichai tah toh kilhonin keima Pastor Lunkhoneh in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin, hiche khompi hi akichai tai ti kaphongdoh in kakhumkha tan ahi. Amen. Taona inei kate. Loupi chungnung hingjing ka Pau Pathen, nikho pha phat pha neipeh uva, program kana gon ho, nangma tahsanna jal a kagon u toh kilhon a, nangin phatthei neibohpeh uva, boina hahsatna le lungdon lungjinna le kal le lhilunna ho toh neichom khan uva, kipah le thanom tah a tarik 7 a, hiche lai mun a, area sunga houbung te ho jouse neipuikhom uva, Lhunkim nilhah kipat a, kipah thanom a nangma vahchoi khom thei le, nathu nalah a hung kiloikhom a, tuni lhah kikhen jan chan geiya, nalungset vangbohna neichan nahou chunga, kakipah in amasan nakoma kipa thu sei, namin theng kathangvah e. Khosung mi houbung mite jong nang naumpi a, dammo veisetna le, boina hahsatna umlou hel a, nangin khosung jong navenbit jal in, namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei e. Pakai hiche khompi lolhin theina dinga, tha le jung a ana pang ho, sum le pai a hung pang ho, ijakai a lungthim ngaitona senga panlou jouse jal in jong, namin kathangvah in nakoma kipa thu kasei kit e. Pakai Pathen, chutoh kilhon nangin hiche khompi lolhinna dinga panla ho jouse jong, tahsa le gao nang phatthei boh a, nagam a dinga na pha tamtah tongdoh jing thei ding le, thi lhum a ginum a tahsan um a nanga dinga panla jing thei ding phatthei boh in tin navangbohna kathum ding ahi. Chule tuchung khompi ni ni kakimanchahna sung uva mihem hina dia, kaseikhel, kabolkhel, katohkhel um le, eingaidam diuvin nakoma ngaidam kathum ahi. I Pau Pathen le, athisan a eilhatdoh uva, van golu dinga eisem uva, i Pakai Jesu Christa chu loupina le vahchoina choina te chang kumkho hen lang. Pathen Lhagao Theng kaihoina le umpina, Lhagao Theng a kona phalna le kipana le thahatna chun tu le tonsot geiyin ichung uva hin eiumpi jingjing tauhen. Amen.